Чэгиэн чэбдик салгыннаах саҥа күн үүммүтүнэн бука бары Сахабыт сирин олохтоохторугар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Туруҥ уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, биһиги каналбытын кытары бииргэ буолуҥ диэн үөрэн-көтөн туран эһигини көрсөбүт. Бу нэдиэлэ ыытааччылара Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн ахсынньы 23 күнэ өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Бүгүн дьэ Арассыыйа Арассыыйаҕа салгын сэбилэниилээх күүстэрин ыраах авиация күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу эйгэҕэ сыһыаннаах уонна үлэлии-хамныы сылдьар үтүө-мааны дьоммутун бүгүҥҥү үөрүүлээх күнү ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Оттон дьэ саҥа дьылбыт буолара хас күн хаалла? Баара суоҕа Алексей аҕыс эрэ хонук хаалла. Онон дьэ саҥа дьыл тыына эһиэхэ киирэн эрэрэ дуу, уһуоҕа дуу, ону эһиги эмиэ аһаҕас эпииргэ санааларгытын ыытаарыҥ уонна саҥа дьыл диэн оттон үчүгэйин үчүгэй гынан баран элбэх үп-харчы баранар. Барыларыгар бэлэх кыра-кыра оҥоруоххун наада. Аны эрдэттэн дьон оптовайдаан иһин эрэллэр аһылыктарын ылынаар. Онон дьэ эһиги күндү көрөөччүлэр саҥа дьылга төһө бэлэмҥитий уонна төһө харчыны ортотунан бараары сылдьаҕытый? Онтукайгытын кыратык куоттанан бараҥыт ыытаарыҥ эрэ. Ону тэҥэттэн бүгүҥҥүттэн Алексей сыыйа баайа сеп быт хаамыытынан күммүт уһаан барар эбит. Онон оттон уонна биһиги көрөөччүлэрбитигэр этиэхпит этэ кинилэр хаҥа күнү холбооттоҕына бүгүн хайдары тымныы курдук туу оҕолорбут үөрэнэ бараллар да уһуохту диэн эмиэ толкуйдуу олорор буолуохтаахтар. Бүгүн күндү көрөөччүлэр оҕолоргутун үөрэтэ ыытаҕыт. Халлаан туругун билигин истиэхпит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 38 төрдөн 6 градус тымныы, күнүһүн 35 төрдөн 3 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 36 төрдөн 8, күнүһүн 36 төрдөн 2, соҕуруу улуустарга 30 33, күнүһүн 30 31 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар төрдөн 3, төрдөн 7, күнүһүн 39, төрдөн 1, Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 34, төрдөн 6 градус тымныы, күнүһүн 32, төрдөн 2 градус тымныйыа. Арҕаа улуустарга 36, төрдөн 1, күнүһүн 37, 38, Халыма, Индигир улуустарга 30, төрдөн 9, күнүһүн 22, 37 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥы бу 35, биэһэн күнүһүн 33, түөртөн үс, хотугулуу арҕаа улуустарга 24, 36, күнүһүн 26, 30 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска түөртөн 1 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 миэтэ түргэннээх тыаллаах тулу, күнүһүн киин куоракка салгын температурата 32-34 градус тымныйыаҕа. Ити курдук сарсыарда алта чаас туругунан тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 4,1 градус тымныы эбит. Онтон 4,5 градустан оҕолор үөрэнэ барбаттар. Ото бүгүн бастакы кылаастан бэһис кылааска дылы оҕолор үөрэнэ бараллар. Тоҕо диэтэххэ да бүгүн 4,1 градус тымныы. Сөп оттон бүгүн олус интэриэһинэй биһиги ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук оттон биһиэхэ бу хаҥа дьыл чугаһаан эрэринэн оҕолор кэлэннэр биһиэхэ туох оҥоруохтар? Харыйа ойуурун оҥорон көрдөрүөхтэрэ. Маны таһынан буоллаҕына Маны таһынан бүгүн биһиэхэ бу Ил Дархан харыйатын кыттыылаахтара эмиэ кэлэн кэпсэтиэхтэрэ, сэһэргэһиигэ кыттыахтара. Уонна дьэ дьон-сэргэ, норуот сөбүлүүр ырыаһыта ырыатын кэлэн бэлэхтиэҕэ уонна дьэ Үрдүгү үлэлии-хамныы сылдьар уонна сотору кэминэн күндү көрөөччүлэр дьэ бу хас да ыйы быһа буолбут Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания араадьыйата уонна телевидениета тэрийэр Үрдэл национальнай бырайыак туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ, хаарын манна туох ханаалааҕый, тугу кэпсиир уонна ханнык ырыаны толороруй? Ону эһиги сотору кэминэн билиэххит, онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ото биһи сорудахпытын хатылыахха. Аа, сорудахпытын хатылыыбыт. Хаҥа дьыл хаҥа дьылынан кынан баран дьэ үп-харчы элбэх баранар. Төһө хаччыны эһиги эрдэттэн суоттана сылдьаҕыт эбэтэр оннук гыммакка олох барытын аҥаар кырыытан иһэҕит ту күннээҕинэн эбэтэр дьэ билигиҥҥиттэн кимиэхэ тугу биэрэргитин билэҕит уонна бэлэмнэнии хайдах бара турарый саҥа дьыл тыына күндү көрөөччү эйиэхэ киирдэ ду суохту WhatsApp-пыт нөмерин хатылыыбыт 8 914 279 22 62 нөмергэ ыыта олоруҥ, онтон билигин республика сирин сонуннара. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Студияҕа Елизавета Васильева үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Дойду правительствота суолу тупсарыганаан өссө 235 миллиард солкуобай сумманы тыырыаҕа. Үлэ куттала суоһуна хаачыстыбалаах айан суола диэн национальнай бырайыак иитинэн барыаҕа. Көрүллүбүт үп 300-тэн тахса тыһыынча киһилээх куораттарга суол хаһаайыстыбатын тупсарыыга, уончака региоҥҥа регион уонна муниципальнай суолталаах айан суолун бөҕөргөтүүгэ туһуланыаҕа. Онтон Саха сирин киин куоратыгар эһиил 22 километр айан суолун өрөмүөннүөхтэрэ. Манна анаан 1 миллиард 600 мөлүйүөн солкуобай үп тыырыахтара. Бастан туран, элбэх сырыылаах уонна суол саахала үгүстэ бэлиэтэммит учаастактарын оҥоруохтара. Санаттахха, быйыл Дьокуускайга национальнай бырайыак иитинэн сүүрбэ алта тыһыынча суол өрөмүөннэннэ. Быйыл Дьокуускайга Мин докумуоннарым диэн элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ уонна улуус дьаһалталарыгар тоҕуһуонча судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥөнү электроннай көрүҥүнэн толорор киини арыйдылар. Ордук көхтөөх үлэни Горнай, Өлүөхүмэ, Чурапчы, Мииринэй уонна Дьокуускай дьаһалталара ыыталлар. Мантан Мииринэй олохтоохторо тустаах порталы хото туһаналлара бэлиэтэннэ. Ити эрээри специалистар бэлиэтииллэринэн судаарыстыбаннай өҥө биэһэн бырыһыана өссө да электроннай халыыпка көһө илик. Ону туоратар инниттэн Инновация министерствота суол каартатын саҥаттан көрөн тустаах сорук олоххо киирэр болдьоҕун уларыттан эппиэтинэстээх сирэйдэри хаттаан аныаҕа. Атын сонуннарга быйыл Дьокуускайга тас дойдуттан кэлээччи ахсаана былырыыҥҥы холотоххо 14 сылай 6 дэһээтэй бырыһыанынан аҕыйаабыт. Бу туһунан Ис дьыала министерствота иһитиннэрэр. 11 ый түмүгүнэн киин куорат сиригэр-уотугар 35 214 тас дойду киһитэ кэлэн учуокка турбут. Онтон 19 700-тэн тахса киһи Саха сиригэр сылдьар болдьоҕун уһаппыт. Бу көрдөрүү нуул сыла 2 бырыһыанынан үрдээбит. Маны тэҥэ 166 киһини Российскай Федерацияҕа киллэрбэтэхтэр, 66 сирэй болдьоҕун уһаппатахтар. Итини таһынан полицейскайдар 2 тыһыынчаттан тахса олорор дьиэ секторын тутуу, атыы-эргиэн эбийиэгин миграция сокуонун тутуһууга бэрэбиэркэлээтилэр. Уран иис үйэлэр ситимнэригэр диэн иистэнньэҥнэр быыстапкалара Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет археология уонна этнография түмэлигэр арылынна. Тэрээһин Уран иис үрдүкү маастарыстыба оскуолата төрүттэммитэ уон сылыгар ананар. Быыстапкаҕа илиинэн араас техниканан тигиллибит хоту норуоттар таҥастары турдулар, маны эбии быыстапканы түүттэн, сукунаттан кыбытык тигиилээх кыыл-сүөл тириититтэн үлэлэр толороллор. Бүгүҥҥү күҥҥэ оскуолаҕа араас улуустан биэһэн алта иистэнньэҥ дьарыктанар, кинилэр национальнай таҥаһы, ат киэргэлин, дьиэ малын-салын тигиинэн, түмэл фондатын матырыйаалын сөргүтүүнэн, чөлүгэр түһэриинэн дьарыктаналлар. Быыстапка олунньу уон алтыс күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Сунтаардааҕы Зверев аатынан музейы үтүлүгэр экспонаттан барта чопчуланан таһаарыллан тигиллибитим. Онтон кинини дьабакыта Сойбоокой музейын экспоната буолар. Бу барыта золотной шитье диэн тигииннэн оһуорунан оһуорданыллыбыт комплект, кытыылаах комплект турар. Паралимпиада призера пауэрлифтинга быйылгы аан дойду чемпиона Владимир Балынец 2019 сыл түмүгүнэн Россия 10 бастыҥ спортсменин ахсааныгар киирдэ. Спортивнай суруналыыстар сыанабылларынан Серебряная лань бириэмийэ сыл ахсын туттарыллар. Владимир Балынецтан ураты лауреаттарынан Алена Косторная фигурнай хаҥкылааһын, Никита Нагорнай спортивнай гимнастика, Даниил Медведев теннис, Юлия Ефимова харбааһын, онтон да атыттар ааттаннылар. Наҕарааданы туттары олунньу ыйга ыытыллыаҕа. Сонуммут итинник үүммүт күн уонна саҥа нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт, онтон дьэ биһи WhatsApp сорудахпытыгар билэр илдьиттэр киирэллэр. Оннук ити сырдынан мин бэҕэһээ тилэҕим элэйиэр диэри куоракка маҕаһыын бөҕөтө кэрэйдим. Дьоммор таҥас-сап ыллым, харчы бүттэ. Саҥа дьыллыыр аспар эрэ хаалла, 15-сүүрбэ тыһыынча барара буолуо аска диэн манна санааларын үллэстэллэр. Саҥа дьыл тыына киирдэ тоҕо диэтэххэ мин оскуолаҕа оҕолору кытта үлэлиибин. Чахчы онно ханна үлэлииргиттэн эмиэ тутулуктаах буолар дии. Саҥа дьылы кэтэһэ аҕай сылдьабын, саҥа дьылга биэһин биэспин туолабын диэбиттэр. Эҕэрдэлиибин. Уоннаттан дорооболоруҥ быйыл мин тапталбын көрүстүм. Саҥа дьылга саҥа санаа, саҥа дьол, үөрүү-көтүү. Мин быйыл саҥа дьылга биэһин тыһыынча ороскуоттанарга былааннанабын. Бары дьоллоох буолуҥ, Томпоттон тыа уола. Наһаа дьэ бу сылга кини тапталын көрсүбүт, онон дьэ дьоллоох, оргулаах буолуҥ диэн ыҥырабыт. Оннотон ити курдук эһиги санааларгытын үллэстэҥҥит ыыта тураргытын кэтэһэбит. Ото дьэ саҥа сылбыт буолара олох бу тиийэн кэллэ. Онуоха дьэ бүгүн биһиэхэ оҕо айымньытын дыбарыаһын мастерская чудес устуудьуйа үөрэнээччилэрэ Элеонора Горохова уонна Аня Егорова ыалдьыттыыллар үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Кэлэ иһэр саҥа дьылынан. Саҥа дьылынан. Тэрэ кыргыттар, эһиги бу студия хаһаҥҥыта дьарыктанаҕытый? Мин бастакы сылбын сылдьабын. Мин уже иккис сылбын сылдьабын. Бу студияҕа чуолаан тугунан дьарыктанаҕытый? Бу көрөөччүлэргэ санатыахпыт этэ, оҕо айымньытын дыбарыаһын мастерская чудес устуудьуйатыгар кинилэр үөрэнэллэр. Чуолаан онно тугу гынаҕытый? Ааппыт наһаа үчүгэй мастерская чудес. Онно биһи буоллаҕына бисерынан араас кыыллары, браслет, бэйэбитигэр маннык оҕуруо эбин маннык. Наһаа үчүгэй кыыс киэргэллэрин оҥороҕут да? Аха, оттон өссө ат сиэлинэн эмиэ Киэргэллэрин оттуйбут. Өссө ат оҥоробут ана. Наһаа үчүгэй. Ото дьэ кэлэр сыл дьэ кутуйах сыла буолар, билэҕит дии? Аха. Онон бүгүн биһиэхэ күндү көрөөччүлэр дьэ биһи оҕолорбут, кырачаан кыргыттар эһиэхэ бу харыйа оонньуурун хайдах оҥорорго үөрэтиэххит дии? Биэриибит устата. Онон дьэ кутуйах оҥорорго дьэ туох нааданый? Тугунан оҥоробутуй дьэ? Үчүгэйдик оҕолоргутугар иин көрдөрөр гына үчүгэйдик көрүҥ туох туох наада буоларын көрүөххэ эрэ. Жут, бутылка, йогурт бутылката, проволока, ленталар, пенопластовай сымыыт тох, клей пистолет, клейдера, кыһыл фетр, лукаҕар уонна атаҕыгар, линейка, кыптый резак, синтепон, иннэлэр саптар, онно украшениялара. Дьэни биһигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит көрүөхпүт дьэ хайдах курдук кинилэр оҥорон саҕалыылларын отон бээҕит хаамай дьэ тугу оҥорбуккутуттан астынаҕытый бу мастерскойга сылдьаҥҥыт дьиэҕитигэр туох турарый Аня Тугу оҥорбуккун хаама сөбүлүгүнүй? Бисерынан тугун тох ити маннык мышкалар баалар бір блокунан деген хаяммыт. Уна Оны оҕуруонан оҥордуҥ да? Отон бассыҥ маскарааккытын иини дьүгүт да холура. Быйыл туох маскараак булаары сыдьаҕытай? Элеонора? Маскараак кэппэккит ту. Тох. Ата эсе билэликпит. Да. Ата Аня? Билэликпит эмиэ. Билэлик. Ото көтүү көрөөччүлэрбит хаҥа жыл буолара баара-суоҕа аҕыс эрэ хонук хаалла. Онуттан биһиги эрдэттэн эмиэ бэлэмнэнэйбитин саҕалыыбыт. Номнуо оттон бу Кыргыттар өрөбүллэргэ оҥоро олоруҥ билигин. Бу өрөбүллэргэ биһи номнуо билэбит, үгүс дьон харыйаларын туруорбут буолуохтаахтар. Ким тыыннаах харыйаны, ким оттон маҕаһыынтан атыылаһан туруорбут буолуохтаахтар. Алексей оттон эн бэлэххэ төһө элбэх хаччыны барааччыгыный, төһө элбэх киһиэхэ бэлэх биэрэҕиний? Ото кырдьык, бу хаҥа дьыл дьиэ кэргэн бырааһынньыга буолар, онон холобура аймахха бардахха ыаллары бырааһынньыктарга кэрийдэххэ биир илии тутуурдаах өттө харалаах барыаххын наада, аны хас оҕо барытыгар минньигэс илдьиэххин наада. Оттон мин Һуу маннык диэн тута былааннаабаппын. Аха. Дьиҥэр оттон этэллэр дьэ, бэлэҕи киһи бэйэтэ оҥорбут илиитинэн оҥорбут бэлэҕэ хаамай күндү уонна истиҥ буолар диэн этэллэр. Ол курдук эһиги оҕолоргутугар эмиэ били оҕолорго этээччилэр дьэ, дьэ төрөппүттэргитигэр тугу бэлэхтиигитий диэҥҥэ наар маннык аккырыкка оҥорон биэрэллэр дьэ. Холобур оннук аккырыкка оҥоруон хылаайык аккырыкка оҥоруохтарын оннугар бу курдук бэйэлэрин илиилэринэн оҥорон биэрдэхтэринэ төрөппүттэр төһөлөөх үөрүөхтэрэ уонна уура харыстыы сылдьахтарай. Билигин Аха, билигин биһиги биир кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолун. Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун, үүммүт саҥа нэдиэлэ үгүс ситиһиилэри аҕаллын. Алексей оттон мин ханыахпар хаддара хаҥа дьыл тыына кыра оҕолордоох дьоҥҥо бу төрөппүттэргэ ордук түргэнник киирэр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ били маскарад бэлэмнээһинэ, оҕо били харыйаны туруордаҕына дьиҥнээхтии ис иһиттэн үөрбүт хараҕа, хадыр били оҕо туһугар диэн били хаҥа дьыл тыына хадыр түргэнник киирэр. Онно сөбүлэһэҕин? Инникке сөбүлэһэбин. Уонна кырдьык маарын биһиэхэ WhatsApp-ка хоруйбуттара кырдьык оскуолаҕа үөрэнэбин, үлэлиибин диэбитэ дии. Онон дьэ уһуйааннарга уонна оскуолаларга дьэ бу күннэртэн, бу кэмнэртэн ыла уже бэлиэр бырааһынньыктар хаҕыланна буолуохтаахтар. Онон үгүс тэрилтэлэр корпоративтара эмиэ номнуо саҕаламмыта. Оту күндү көрөөччүлэрбитигэр санатыах тустаахпыт. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө биһиги саҥа күн биэрии онна Новый день нууча таһаарыыта эһиэхэ анаан оттон аахсыйа курдук биллэрбиппит, ол курдук эһиги эбэлэргит, эһэлэргит Аҕа дойду улуу сэриитигэр сэриитин кэмигэр чугас дьоннорун, аймахтарын кытта хоруйсубут суруктара баар буоллаҕына, бука диэн биһиэхэ манна редакцияҕа ылан биэриэххитин сөп, биитэр электроннай почтаҕа суруйаргытын кэтэһэбит. Илдьит баар дорооболоруҥ биһи дьиэбитигэр елка туруорбатахпыт хас да сыл буолла. Сиэннэр кэлиэхтэрэ диэн түннүккэ гирлянда иилэбит. Түүн 12 чааһы күүппэппит, сааһыран онно тиийбэппит. Урут голубой огонек көрөн сарсыардааҥы олорон үргүдьү хотоҥҥо тахсарбыт. Билигин барыта аастаҕа. Ол да буоллар саҥа дьылы үөрэ-көтө күүтэбит. Отон маннык эмиэ хайыыллар дьонтон биирдэмит ыйытааччыбына. Хорохтор хайаан даҕаны 12 кэнниттэн аһыыллар. 12-ни кэтэһэн бараннар, күнү быһааччы кэтэһэн бараннар, астаан-астаан бараннар, 12-ни кэтэһэн баран утуйан ылаллар, хайыыллар. Онтон хорохтор Олох эрдэттэн били астанан бэлэмнэнэннэр күөх экран көрө-көрөлөр, дьээрэ тугу көрдөрөллөр эбитий диэннэр дьэ араас канал уларыта сылдьан көрөллөр. Күнү баа Эһэ хайдах гынааччыгыт өсүгэ ону эмиэ үллэстиэххитин сөп. Эрдэ аһаабытынан бараҕыт дуо эбэтэр 12-ни хайаан да кэтэһэҕит дуо? Оттон дьэ биһиги салгыы Үөһээ Бүлүү улууһугар айанныыбыт. Михаил Алексеев аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи интернат-лицей быйыл саҥа дьиэҕэ киирэн үөрүүтэ үгүс. Ол иннинэ кини 1977 сыллаахха тутуллубут хаарбах дьиэҕэ олорбуттара. Бу интернат-лицейтэн республикаҕа биллэр политиктар, экономистар, учууталлар үүнэн тахсыбыттара. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Софья Наумова кэпсиир. Билигин аҕуон оҕолорор үөһэ этээскэ үһүс этээскэ уолаттар олороллор иккис этээскэ кыргыттар олороллор саҥа дьыл кэнниттэн 100 оҕо буолуохтаах 100 оҕо анаммыт интернат туох туох баар барыта благоустроенный кыргыттар хосторо маннык түөрт буоланнар олороллор отун ити үчүгэй сылаас дьиэ кэлэннэр оҕолор үөрэн бөҕөлөр Ньурба, Бүлүү оҕолоро элбэхтэр, онно бэйэбит нэһилиэктэрбит оҕолоро бааллар. Онно Өлөөнтөн, Анаабыртан, Мирнэйтэн бааллар, онно Дьокуускай куораттан эмиэ бааллар, онно Сунтаартан эмиэ бааллар оҕолор. Оннуттан эһиил өссө элбэх оҕо кэлиэ диммит быйылаах үчүгэй условия үөрэбит. Үс мэндиэмэннээх интэрнээккэ алтон кыыс 20 уол олорор. Хас итээс аайы душ, суунар сир, күөх муннук баар. Итии тымныы уу тохтоло суох кэлэ турар. Онтон оҕолор уруок үөрэтэр сирдэрэ? Үһүс этээскэ баар. Биэс уруок самоподготовка хоһо диэн баар, онно психолог хоһо баар, онно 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 музейдаахпыт, онно музей тэриниэхтээхпит, онно компьютерный класс 20 компьютер биэрбиттэрэ, онтубутун туруоруохтаахпыт. Оҕолор сырдык киэҥ хоско олорон араас олимпиадаларга, конференцияларга бэлэмнэниэхтээхтэр. Хас кабинет аайы саҥа миэбэллэри туруорбуттар. Биирдиилээн предметтэри дириҥэтэн үөрэтэр буоланнар үөрэх чааһын кэннэ үөрэнээччилэр эбии дьарыктаналлар. Салгыы биһиги бастакы этээскэ түһэбит. Бастакы этээспитигэр бу бастакы хоһунан медик хоһо булар. Бу манна биһиэхэ 1979 сылтан үлэлиир Наталья Даниловна үлэлии олорор. Кини манна интернакка элбэх оҕону көрөн-истэн үлэлээбит медикпыт уонна өр сылларга эмиэ воспитателлаабыт Онон бу оҕолорго көрөргө үчүгэй баайы условияланна. Онтон бу манна изолятор курдук эмиэ манна хостоохпут. Оннотон бу этээскэ туох прачечныйбыт бар. Уличный прачечный бу мантыбыт буллаҕына бу биһи кэлбиппит ааспыччы тиэргэ көһөн кэлбиппитти. Онон бу хаҥа көспүт киһи дьоннор быһыытынан оннубутун булаһдьабыт. Онно бу эмиэ хаҥа бу прачка улахан көмө буолуо. Таҥас өтүктүүр маннык икки агрегат бар. Ирдэбил быһыытынан бастакы этээскэ киирээти кытта харабыл хоһо, столовай, баспытаатал кабинета бар. Биһиги холобур бу үс этээстээх дьиэ, онуттан, конечно, кэрийэн көрөр буоллахпыт дии. Ол гынан баран түргэнник холобур бу оҕо ханна сылдьарын, ханна баран иһэрин, ис-тас өттүн барытын бу көрөн олоробут. Хэп уонна сигнализация баар бу холобур. Онон эмиэ холобур суһал туох буоллааҕы манан эмиэ барыта биллэриллэн иһэр. Ону таһынан буоллааны бу холобур ыксал буоллааны эмиэ биллэриэхпитин сөп. Микрофонунан түргэн баатык, үс этээскэ барыта иһиллэр. Эбэтэр бэйэбит буоллаана биллэриилээх буоллахпытына эмиэ манан биллэрэбит холобур наадабытын. Оҕолорго онон барыта үчүгэй. Үтүө сырданан оҕолор сэттэ чаас буолла, бары турдубут уонна суунан, хомунан оскуола бэлэмнэнэбит барарга. Диэти курдук. Үөһээ Бүлүүттэн Софья Наумова, Алексей Старостин, Саҥа күн. Биэриибит салҕанан барар, онно күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Бүгүн биһиэхэ оҕо айымньытын дыбарыаһын, мастерская чудес устуудьуйа үөрэнээччилэрэ Элеонора Горохова уонна Аня Егорова кэлэр сыл символын, бэлиэтин, дьэ бу кутуйах, харыйа оонньуурун кутуйаҕы оҥоро олороллор. Биэриибит бүтүүтэ көрүөхпүт. Оҕолорбут дьэ кыһаллаллар да кыһаллаллар. Онто дьэ бүгүн биир улахан тэрээһин буолар, ол курдук дьэ сыллата ыытыллар Ил Дархан харыйата дьэ өрөспүүбүлүкэ бастыҥ үөрэнээччилэрин түмэр түгэнэ үүннэ. Онуоха бу туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ. Үөрэх уонна наука министрин солбуйааччыта Ирина Павловна Любимова уонна Николай Осипович Кривошапкин аатынан Өймөкөөн орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Арина Слепцова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан кэлэн иһэр саҥа дьылынан эһигини истинник эҕэрдэлиибит уонна бириэмэ булаҥҥыт бу сарсыардааҥы устуудьуйабытыгар кэлэн олороргутуттан наһаа үөрэбит. Бүгүн чахчы ураты күн республика олохтоохторугар, үөрэнээччилэригэр бүгүн үс чаастан дьэ Ил Дархан харыйата буолаары турар. Төһө элбэх оҕо кэллэ министрбин автобуһунан араас улуустартан айаннатан аҕай кэлбиттэр. Дьэ, кэпсиэххит. Оттон биһи республикабытыгар үгэс быһыытынан ытыллар. 1995 сыллаахха аан бастаан лидер оҕолору мунньа сылдьыбыттар. Маннык саҥа дьыллаах саҥа дьыл хаҕана онтон үгэс быһыытынан баран 1998 сыллаахха аан бастаан биһиги президеммит Михаил Ильич Николаев дьаһал таһаарбыт уонна онтон ыла үгэс быһыытынан хас биирдии оскуолаттан биирдии оҕо бу үөрүүлээх түгэҥҥэ мусталлар. Бу быйылгы биһиги харыйабытыгар Сэттэ сүүстэн тахса оҕо кэллэ. Хас биирдии оскуолаттан биирдии оҕону ыҥырабыт, бастыҥ үөрэнээччи, хаамай ситиһиилээх. Конкурс бөөнө ааһымман кэлэллэр. Олох бэйэлэрин оскуоларын иһигэр, оройуон иһигэр кыһыны быһа били оҕолор кыһаллаллар буолла, онно түбэһэрилэр. Онно бу үөрэн-көтөн дьэ бүгүн бары мустан олоробут. Дьэ, Арина, ыраах Өймөкөөн улууһуттан кэлэн олороҕун. Дьэ, бэйэҥ тускунан билиһиннэр эрэ. Быйыл бүтэрэр эбиккин дии. Аха, онтон мин буллаҕына 11 класс үөрэнээччитэбин, но быйыл бүтэребин. Мин буллаҕына кылгастык кэпсээтэххэ бу Ил Дархан елкатыгар буллаҕына туох достижениебынан ана туйгуннук үөрэнэр буоламмын. Туох ситиһиилэрдээххиний? Улуустааҕы олимпиадаларга бастакы иккис үһүс миэстэлэри ылбытым. Онно аан дойдутааҕы Россия үрдүнэн онно республика конференцияларыгар кыттыбытым. Онно үһүс миэстэ, иккис бастакы миэстэ буолбутум. Наһаа үчүгэй. Уонна биһиги көрөөччүлэрбитигэр этиэхпит этэ кини отличница, барыта биэс сыанаҕа туйгуннук үөрэнэр. Аха. Маны эн хайдах итиһэҕиний? Холобур, билиҥҥи туох үйэҕэ бу киһи гаджет үйэтигэр төһө элбэх киһи аралдьыйара билигин наһаа элбэх дии. Онтон эн бу маннык үөрэнэргэ, бу оҕолорго сүбэ курдук биэрэргэр киһи хайдах анньык барытыгар биэс сыанаҕа үөрэниэн сөбүй? Онтон эттэххэ биһи ыраах олорбутчу МК-ҥа, ону биһиэхэ интернеппыт оччо үчүгэй буотах. Хата үчүгэй эбит. Биһи баланы библиотекаҕа сылдьыбыт, кинигэ ааҕабыт, онно үчүгэйдик бэлэмнэнэбит экзамеммытыгар, онно нугутук хайыбыт туттарабыт. Онно үөрэниэхпитин эрэ, үөрэннэхпитинэ эрэ хайыр буоллахпыт, дьарыдьыабыт. Дьэ быйыл бүтэрэҕин уонна дьэ туох идэни баһылаары дьаҥ? Тон быйыл буллааны бүтэрэммин кыһыл медальга бүтэриэм диэн эрэнэбин. Ону ылана зарубежная филология барыахпын баарабын, учитель английского языка буолуохпун баарабын. Ол баҕа санаан хайаан да туоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Тоҕо чуолаан бу идэни талаҕыный? Тон мин учитель диэн хайдара хаамай үчүгэй дии, хаамай ытыктабыллаах киһи буолуор дии. Аны хайдара хаамай оҕолор булаана кырдахтарыттан үөрэнэр буоланнар, учуутал булаана кинилэргэ хаамай бастакы хаамай үчүгэй киһи буолар буоллаҕа дии. Ону булаана мин хайдара оннук киһи буолуохпун баарабын. Хайдара оҕолорго була туһалаах киһи буолуохпун баарабын. Ону тэҥэ оҕолорбут буолаана харыйаҕа эрэ бу кэлбиттэр диэн буолбатах. Эрдэттэн араас сирдэргэ эмиэ сылдьыбыттар эбит дии. Онтон да биһиэхэ культурнай программа оҥорбуппут. Оҕолорбутугар анаан бастатан туран бу киинэҕэ сырыттылар. Онтон театрга сырыттылар. Оны бэйэлэрин кэлэр көрсүһүүлэр. Бэҕэһээ холобура Бэсчэгдээҕи сүрдээх үчүгэй көрсүһүү Владимир Викторович Солодовы кытта көрсүһүү буолла. Онно оҕолор дискуссия бөҕөтүн бэйэлэрин темаларын үс теманы таланнар кинини кытта дискуссияны ыыттылар. Онно көрсүһүүлэр интэриэһинэй дьону кытта сүрдээх элбэх былаан быһыытынан бара тураллар. Аны туран программаҕа төһө уларыйыылар киирэллэри бу ылахсын буолар дии. Быйыл туох уратылааҕый? Быйыл уратыта диэн биһиттэн хаамай бастыҥ сыл бастыҥ киинэтин көрдөрдүбүт. Кэпсиэҕэ бэйэтэ. Онно театрга сырытынардыбыт. Театр сыла түмүктэнэринэн диэн, нуучча уонна саха театрдарыгар диэн. Оннуттан. программа иһинэн дьиҥинэн атын көрсүһүүлэр, экскурсиялар элбэхтэр. Ханна дьаһарыттыгытый? Антон ичи мин өйдүбэр күн хаһан да киирбэт диэн киниэхэ дьууппут. Сөбүлээтиҥ? Аха, наһаа ытаабытым. Туга буоллаҕына хаамай бүтэһигэ хайдара хомолтолоох баайтык хайдара түмүктэннэ. Онно олана ол оҕонньор туга оҕото буоллаана кэнники баҕайы кэлбит этэ, ону хайдар наһаа хомойбутум. Арыы эрдэ кэлиэҕин дуу диэн санаатыҥ да? Көрсүһүүлэр буоллар дии онно артистары кытта. Артистары кытары көрсүбүппүт, кэпсээбиттэрэ, хайдах оҥорбуттарын, ону буоллаана туох диэн кэпсээбиттэрэ. Бу киинэ буоллаана түөрт ыйы быһа буолла диэн кинотеатрга көрдөрдүлэр диэн кэпсээбиттэрэ. Бу түһэ кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Онно бу Ил Дархан харыйата бүгүн олус диэн чиэстээхтик, бочуоттаахтык күүскэ ыытыллыаҕа диэн бигэ эрэллээхпит. Эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри билигин кылгас тохтобулга барыахха. Онотон батсааппыты ханатабыт 8914 279 22 62 нүмергэ эһигиттэн илдьиттэргитин, санааларгытын кэтэһэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ саргылаах саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр. Онуоха бүгүн биһиэхэ студиябытыгар оҕо айымньытын дыбарыһын мастерская чудес студия үөрэнээччилэрэ Элеонора уонна Аня бүгүн биһиэхэ кэлэн иһэр сыл бэлиэтин кутуйаҕы оҥоролор дии. Эрэ Элеонора тугун олороҕун билигин? Мин былаана бу джуту бутылкаҕа эрийэ турабын. Аны былаа барытын Эрийэн кэбиһиэхтээхпин үһэттэн аха. Кириэйдиигин иин да? Аха. Аха. Итини чисто бардын бар. Ити иһэ буолар да? Төбөтө. Бу иһэ буолар. Ээ. Онто Аня тугу иистэн олороҕун? Илиитин тигэ олоробун. Илиитин да? Тэ күндү көрөөччүлэр, көрөҥҥүт үөрэнэ олоруҥ, боростуой судургу ньыманан да бу кинилэр кэлэн иһэр сыл бэлиэтин дьэ кутуйаҕы оҥорон түмүктүөхтэрэ сотору кэмҥэ. Эһиги эмиэ маны барытын өйгүтүгэр хатааҥҥыт инник оҕолоргутугар оҥотторуоххутун сөп буолар. Манна дьон хуруйаллар ханааларын бүгүн биһиги киэһэ алта чааска эргэ дьылбытын атаарабыт, аһыыбыт. Дьэ онтон саҥа дьылбытын кэтэһэбит диэн манна этэллэр сөп. Саҥа күнү хас сарсыарда аайы көрөбүт дииллэр. Биһиги харыйабытын сылын аайы отутус чыһылаҕа туруорабыт. Конечно, саҥа дьылга элбэх бюджет баранар бөҕө буллааччы диэбиттэр онно манна. Уонна өссө биири ааҕан кэбиһим. Үтүө сарсыарданнан Гея Алексей биһиги 12 чааһы күүтэбит. Ол иннин Аркадий Новиков киинэлэрин күүтэн туран көрөбүн дииллэр. Аха, Саҥа дьылы ол иһин күүтэр курдукпун. Бу Аркадий Новиков киинэлэрин көрөөрү сөп. Наһаа үчүгэй киинэлэр Аркадий Новиков барахсан киинэлэрэ диэн этэллэр. Так ити наһаҥа дьылга ити нууча да киинэлэртэн ити бриллиантовая рука буллун дии. Иван меняет профессию. Онтон уонна оҕо барыта билигиҥҥи кэмҥэ буруйаныллыр булуохтаахтар. Лагылайбыт күөх харыйачан ойуур тыаҕа үүммүт маныын кыһын боллун сайын боллун кини чэл күөх турбут. Сеп отон салгыы биһиги биэриибитигэр киирэр буолахпытына дьэ бу Чурапчы улууһугар улууска биир баттахха баттанар саахымат тренерэ Петр Николаевич Калачев үйэ аҥарын устатыгар үүнэр көлүөнэ ыччаты саахымакка, дуобакка дьарыктаан кэллэ. Петр Николаевич ииппит үөрэппит оҕолоро улуус республика таһымыгар эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду таһымыгар тиийэ ситиһиилэммиттэрэ. Бу туһунан дьэ Чурапчыттан биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Осипова устуба сюжетыттан билсиэххэ. Петр Николаевич үйэ аҥарын устатыгар үүнэр көлүөнэ ыччаты дуобакка, саахымакка дьарыктаан кэллэ. Хэттон сааһын төһө да аастар, билигин даҕаны оҕолору дьарыктаан үгүс ситиһиилэрэ кэлэ тураллар. Улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин бастакы үөрэнээччитэ буолан, тренерин үөрэҕэ тус олоҕор сүҥкэн кылааты биэрбитин киэн тутта саныыр. Мин Чурапчытааҕы оскуола-интернакка үөрэммитим. Онно биэнсэттээх хаһыллыбытыгар Сотору буолаат, Дмитрий Петрович Коркин кэлбитэ. Ровно Петрович кэлиитигэр дьэ доруобуйа уоттака көрсүбүт. Ол иһин биһи кылаастан Вячеслав Карпов бастакы советскай чемпиона буолбута. Мин тренербин улуу учууталынан ааҕабын, ол иһин үйэм тухары кинини түктэ сатыыбын. Петр Николаевич Саха сиригэр цирковой искусство сайдыытыгар биир энтузиаст киһинэн буолар. Ол курдук Пекин куоракка норуоттар икки ардыларынааҕы искусство колледжыгар 10 сыл устата үгүс ыччаты үөрэтиигэ иитиигэ элбэх үлэни үлэлээбитэ. Сергей Васильевич Расторгуевтыын сүбэлэһэммит конкурс ыытабыт цирковой. Ол конкурсу быйыл онус сылын барда. Икки сыл. художник фокусниктарга саха эрин фокусниктарыгар биир тыл фокусников диэн тэрийдим. Биллэр фокусниктар Куприянов уонна Алексей Гольдеров олох күлүмүрдээн көстөн таҕыстылар. 1970 сылтан саҕалаан кэрэ айылҕалаах Мындаҕаайы сиригэр-уотугар сайын аайы оҕолору саахымат лааҕыра тэрийэн сынньалаҥнарын туһалаахтык атааралларын хааччыйар. Кэлиҥҥи икки сылга Анапа куоракка Россия эрэллэрэ диэн саахымат лааҕырыгар үөрэнээччилэрин илдьэ баран Россия биллэр тренердэрин дьарыктыыр ньымаларын кытта билсиһиннэрэн кэллэ. Кузнечев уонна Ахметов диэн учууталлар бааллара. Хас күнэ хаса да тураммыт үчүгэйдик дьарыктанар этибит. Кинилэргэ дьарыктанаммын мин саҥа дебюттары билбитим. Чурапчыттан 1993 сыллаахха кадеттарга дуобакка аан дойдуга чемпионнаабыт Сергей Новгородов Петр Николаевичка дьарыктаммытын олоҕун биир суолталаах кэмнэринэн ааҕар. Педагог быһыытынан мин кинини олох оҕо үчүгэй баасыһыннаах уонна бэйэтин идэтигэр олох толору эппиэттир киһинэн сыаналыыбын билим холобура. Миэхэ холобура аҕамтас биһиэхэ аҕабытын сол биэн сылдьыбыта выездтарга ыҥыртахпытына биһини кини духовно хайдарбыт эрэ эмиэ маннык тугун уурар этэ вниманиетын уурар этэ холобура Мин бу аахмакка үөрэтэрбэр главное оҕону толкуйдуурга үөрэтиэхтээхпин диибин. Ол иһин төрөппүт аҕалбыт оҕолорун ылабын Уонна сорохторо чуолкай үрдүк ситиһиини биэрбэттэр. Ол да буоллар оҕо толкуйдуу үөрэниэхтээх, ол туһалыы диэммин эрэлбэ сүтэрбэппин. Өйдөөх олорор ынырык үчүгэй. Инньэ гынан үлэбэр үөрүүнэн барабын, үлэбиттэн үөрүүнэн дьиэбэр төннөбүн диэбит курдук. Онон улахан дьоллоох иһинэн ааҕынабын. Бу үөрүчүйэ оҕолорго өссө даҕаны үлэлии түспүт киһи диэн баҕалаахпын. Бу курдук саахымат, дуобат курдук остуол оонньуулара оҕону сааһыланан эрдэттэн толкуйдаан хас биирдии хаамытын былаанныырга үөрэтэллэр. Улууска бу спорт көрүҥэ сайдарыгар үлэлии-хамныы сылдьар Петр Николаевич курдук идэлэригэр бэриниилээх учууталларбытынан киэн туттуох тустаахпыт. Нюргиана Осипова, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы. Биэриибит салҕанан барар, онно оттон билигин ханна даҕаны куораттарга, нэһилиэктэргэ, кыракый улуустарга даҕаны буоллун диye харыйалар бөөр лаглайан, киэркэнэн, симинэн аҕай турар булуктаахтар, отто бу биллэн турар, кэлэн иһэр саҥа дьыл тыынын илгийэр. Оннук эбиһи эмиэ бэҕэһээ харыйабытын туруордубут, онно харыйа туруоран баран наар хайыыбын эбилэ этээччилэр дьэ бile остуоруйаҕа буолун барытыгар баар дии раз, два, три, Елочка, гори диэн баран маннык наар лаглайбыт күөх харыйа диэн маннык аха оннук курдук биһиги бэйэбит туохтаахпыт туох диэн этээччилэри традиция курдук сиэр-туом курдук сэп үгэстээхпит сэп отто манна илдьиттэр кэлэллэр саха сирин дьоһун мааны дьоно үтүө хасыаданан биһиги аччыктыы аччыктыы 12 чааһы кэтэһээччибит эрдэ хаатахха интэриэһэ сүтэр курдук 12 чааска ыксал сүпсүлгэн бөҕө буолар Ол хайда эрэ наһаа долгутуулаах буолааччы диэн санааларын тириэрдэллэр. Кыдьы онно киһи то күнү быһа ас састыы дьэн ханааҕар тутан да хаалар курдук буолуо дии. Аха. Онно кыдьы 12-ни баай сандалыны сандалы тула олорон көссэриҥи бэйэтэ туспа интэриэһинэй буолуо. Аха. Үтүө сарсыарданан эһигини көрө-көрө чэйдээн эрэбит диэн манна ханааларын этэллэр эбит. Минньигэстик аһааҥ, наһаа үчүгэйдик. Аха, кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлээбиттэр, баһыыбаларыҥ. Аха, наһаа үтүө тыллары суруйаргытын биһи манна көрөбүт, барытын ааҕабыт уонна махталбытын тиэрдэбит, наһаа ахтаах буоларбат буоллахпыт. Истинник махтанабыт. Хаамай күүтүүлээх бырааһынньыкка саҥа дьылга син элбэх үбү ыытабыт, кэмсиммэккэ үөрэ-көтө. Оччоҕуна киһи төһө элбэх хаччыны барыыр даҕаны, оччо хаччы төттөрү кэлэр диэн этэллэр. Онон хаччыгытын олох харыстаабаҥ диэн суруйаллар. Сэрэ биэриибитин салгыы ыытыахха бу күннэргэ Амма улууһугар өссө икки кинигэ күн сирин көрдө. Ол курдук ааптар Наталья Рязанская Амма ааттааҕа Анатолий Баишев диэн уонна Уруум таптала диэн кинигэлэрин аҕааччы киэҥ араҥатыгар бэлэх уунна. Леонид Киринскэй аатынан Амматааҕы лицей саха тылын уонна литературатын учуутала Наталья Рязанская 2015 сыллаахтан айар үлэ былаҥырылларан хоһоон кэпсээн суруйан саҕалаабыт. Онтон быйыл ааптар икки айымньыта Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн таҕыстылар. Аан бастаан айар ыллык диэн республиканскай күрэххэ кыттыбытым. Ол онно иккис миэстэ буоламмын билэтэргэ дылы кынат анньынан салгыы эмиэ суруйарга суруйан холоммутум. Онтон бу Анатолий Баишев туһунан айымньыбын 2016 сыллаахха Тыам сирэ барахсан диэн литературнай күрэххэ анаан суруйбутум. Анатолий Баишев диэн кинигэҕэ ааптар геройун бары өттүнэн сырдатан, оҕо сааһыттан саҕалаан олоҕун бары кэрчиктэрин хабан, ааҕааччы киэҥ араҥатыгар тиэрдэр. Онтон үс кэпсээнтэн турар Уруум таптала кинигэҕэ киһи дьылҕатын, олох кэрэ да ыарахан да түгэннэрин ырылхайдык арыйан көрдөрбүт. Шуба кэпсээн хөп киһини инники олоххо оннук болон сөп буоллаҕа дии Эник түбэлтэлэр ол иһин ол онно уже бэлэм буолабыт. Онон үчүгэй. Мин бу кэпсээни миэхэ үлээтиэм. Мин туох дьахары аарбын наһан хөбүлээбэт киһитим кэсен үчүгэй да аахпыта. Хөбүлээбитим. Кини маны кыргый кинигэлээх олен тохчохой Дьэ чэпчэки буоллаҕа дии олох көстүбэт миэстэ албат олун ааҕарга үчүгэй түргэн майдак ааҕаҕын интеллигентнэй ааҕаҕын. Кинигэ сүрэхтэнэр дьоро күнүгэр Наталья Рязанская чугас дьоно, бииргэ үлэлиир доҕотторо, Амма улууһун айар талааннаахтара муһуннулар. Кинилэр кинигэлэр тула бэйэ санааларын этэн туран, ааптарга сүгүрүйүүлэрин бэлиэтин сибэкки дьөрбөтүн туттардылар. Бастаан кинини ааҕан бараммын мин олох туох аттаах бу былыргы олоххо олорон кэлбит киһи дуу дии санаабытым. Тоҕо диэтэххинэ кини уһуруйдаҕына, кини уһуруйбутун аахтахха бу тыла өһө баайын, уосайынан олох барытын маннык дьүһүннээн, образтаан, художественнай өттүнэн наһаа кыайыы тутар дии саныыбын. Ол иһин балаана бу олох хараххар көстөн кэлэр. Ити туораах да диэнэн аахтахха, доҕор туһунан аахтахха, уруум таптала да диэн аахтахха, хараххар көстөн кэлэр уонна биир тылынан ааҕаҕын, олох ханна да арыдьыйбакка, ол курдук умсугутар кини кинигэлэрэ уонна буоллаана ардыгар оттон маннык уйадыйан да ылаҕын. Салгыы Наталья өссө да саҥа суруйууларынан, кинигэлэринэн ааҕааччытын үөрдэ турар баҕалаах. Тобуруокап көмүс күнүгэр кыттыбытым. Ол онно хоһооҥҥо үһүс миэстэ буолбутум. Онтукам былаана эмиэ кинигэ буолан тахсыахтаах сертификат бэлэхтээбиттэрэ. Ону Даня Алмаас диэн кинигэ кыһата кинигэбин бэчээттиэхтээх. Онон эмиэ оттон айар үлэ үгэнигэр сылдьабын. Үөрүүлээх күнү Амматааҕы лицей учууталлара, үөрэнээччилэрэ хомоҕой хоһооннорунан, ылбаҕай ырыаларынан киэргэттилэр. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Мшанов. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу сырда эрдэ тураннар бүгүн биһиэхэ Анялаах Элеонора кэлэннэр дьэ кэлэр сыл бэлиэтин кутуйаҕы оҥорон бүтэрдилэр силигэ ситтэ дьэ наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй буолбут Аха. Бэт түргэнник кыргыттарбыт эһи көрөн ордохторун ордоххутуна оҥордулар. Дьэ кэпсээҥ эрэ бу төһө түргэнник оҥоһуллар эбитий? Бу арааһына эн хайдах оҥороргуттан. Хайдах тахсыан баҕараргыттан дьэ. Кэлэр сылтан дьэ тугу этэһэҕит эһиги? Кэлэр сылтан да. Мин буоллаҕына за границу көтөрбөр. Баҕараҕыт да? Онтон эн? Аня? Туйгунну көрүнүөхпүн баҕарабын. Туйгунну көрүнүөхпүн Аха, онто туох бэлэҕилыаххытын баҕараҕытый? Билигин биһиги аха тымныы моруос оҕонньор истиэ уонна республика олохтоохторо билиэхтэрэ оҕолор дьэ билиҥҥи баҕа санаалара бэлэххэ тугуй диэн туох бэлэҕилыаххытын баҕараҕытый тымныы моруос оҕонньортон? Мин пока Тугу да баҕарбаккын да? Шоколад иһэ билэбэккин. Ата уже бербиттер. Аха, онтон эн? Аня? Аня? Мин монополия. Монополия оонньууну да? Монополия оонньуу баҕараҕын да? Ээ, наһаа үчүгэй. Хайаан да бу баҕаһынан туолуоҕа диэн биһи эйиэхэ этэбит. Оны бу түһасыарда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар, уонна бу маннык үчүгэй ба оонньууру оҥорон көрдөрбүккүтүгэр эһиэхэ махталбытын биллэрэбит. Эһиги эмиэ күндү көрөөччүлэр иһити курдук оҕолоргут киһи илиитин хайыннарыахтаах, моторикатын хайыннарыахтаах барыта бэлэми атыылаһа дьуохтааххыт. Ол иһин дьэ оҕолоргут илиилэрэ хайдалларын курдук ити курдук эһиги кутуйахтары, араас туохтары билиҥҥи интернет үйэтигэр көрөҥҥүт үтүктүөххүтүн сөп буолар. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин биир кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн дэ Үрдэл национальнай премия финалиһа Александр Дьячковскай Саарын биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыаҕа, онон биһигини бииргэ буолуҥ, ылбаҕай ырыалары истиэхпит уонна үгүһү элбэҕи билиэхпит диибит. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Батсаа бичиттэргитин ыытыҥ, умнумаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биһи биэриибитин салгыы ыытабыт. Оннуттан санатабыт хас үлэ кэмигэр киэһэ 9 чаас 45 мүнүүтэҕэ үгүс көрөөччү киэҥ сэҥээриитин ылбыт сэһэн биэриини Сэһэн сирэ. Сэһэн сирэ биэриини көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Хас күн ахсын 9 чаас 45 мүнүүтэттэн. Олох нүөмэрдэргэ хаалаттан кэлэбит. Ааспытын кэннэ тугу истэннэ били итивекси киһи монолога диэн толорор. Ыһыта сыана ким да суох, сыана катаадьа ыһыы-хаһыы бөҕө, онно дьэ охсуһуу эрэ суох, ыытымаҥ диэн ыһыы-хаһыы бөҕө. Дьоннор дьиктэ Дьонно була соһуйан бары онно дьон биир киһини тута сатыыллар, онтубут ол кини ол хаалаттан тахсар. Аны дибесе диэн бала кини ол аҥардас тылынан эрэ буолбатах этэ. Аҥардас туттуутунан, хапсытытынан, миимэкэтинэн эппит. Холобур ол таапачыгын сыллыыра иҥин, маны үөһэ атта хатыыра иҥин хаҥата оҕоҥорор эппит уу чумпуга. Дьону дьону күлсэ олороллор. Ол саҥата иҥэтэрэ буолбакка бу мимиката, пластиката, туох баар тугу бу дьон олоҕун билэр киһи оннук оонньуур буоллаҕа дии. Наһаа толкуйдаахтык сыһыаннаһар этэ этин тугар. Холобур мээнэ аахтаҕа киһи күлбэт да буоллаа дии. Мээнэ көрдө маннык гынан мабында ким кини ону дьэ тугун эрэ дьаатыыр этэ. Биэхэ илдьиттэр батсаапка киирэллэр. Оннук. Биһиги 12 чааһы кэтэһэбит, 12 чаас буолуон иннинэ аһыыбыт диэн манна санааларын үллэстэллэр сөп. Саҥа күн ыытааччылара дорооболоруҥ, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, хайдар бүгүҥҥү биэрии кэнниттэн Саҥа дьыл тыына киирдэ. Номнуо бэлэх атыылаһа харыйа туруора сүүрүөхпүн баҕардым диэн манна санаалара баар. Аһа, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан республика олохтоохторун бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Бу сыл элбэх үөрүүнү-көтүүнү аҕаллын диэн этэллэр. Кырдьык ахсынньы ыныр түргэнник ааһар диэт. Олус түргэнник. Түп түргэнник киһи олох билбэт. Уопсайынан ахсынньы да буолбакка дьыл хонук диэн олох түп түргэн. Хотортааҕатар ыһыахтыһы дьыр курдук этибит билигин. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан дии турабыт. Отон бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕай ол туһунан биһиги эһиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бу сарсыарда киин улуустарга 38 төрдөн 6 градус тымныыта, күнүһүн 35 төрдөн 3, илин эҥэр 36 төрдөн 8, күнүһүн 36 төрдөн 2 градус тымныйыа, соҕуруу улуустарга 30-33, күнүһүн 30-31 градус тымныйыаҕа, Бүлүү бөлөх улуустарга төрдөн 3, төрдөн 7, күнүһүн 39, төрдөн 1, Өлүөнэ алын тардыытынан 34, төрдөн 6, күнүһүн 32 төрдөн 2, арҕаа улуустарга 36 төрдөн 1, күнүһүн 37, 38, Халыма Индигир улуустарыгар 30 төрдөн 9, күнүһүн 22, 37 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥыга 35 биэһан күнүһүн 33 төрдөн 3, хотугулуу арҕаа улуустарга 24, 36, күнүһүн 26, 30 градус тымныйаҕа. Дьокуускай куоракка буһарсар далта чааска 4-1 градус тымныы салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата 32-34 градус тымныйыаҕа. Тохсунньу төрдүс күнүгэр Опера уонна балет театрыгар Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин туттарыы үөрүүлээх түгэнэ. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэх. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. Ютуб каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэх. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Эһигиттэн WhatsApp WhatsAppка киирэллэр илдьиттэр гейааҕын иитиннэр аҕыйаҕы. Үтүө күнүнэн хаһаачыттан привет тэнэтэллэр. Биһиэхэ күммүт тахсыбат ол иһин ахсынньыттан эрдэ дьиэлэрбитин киэргэтэн, уотунан сырдатан саҥа дьылы көрсөбүт диэбиттэр. Гея платьен капюшоннаах точо баатык көстөрөбүт диэбиттэр. Капюшоннаах, аха. Сөп. Лукин Алеша күллэҕинэ настроением наһаа көтөҕүллэр, ханаам барыта туолар диэбиттэр. Онон Алексей элбэхтэ үөрэ-көтө сылдьыахха наада эбит. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ бу сыл устата ыытыллыбыт Үрдэл национальнай бириэмийэ киэҥ сэҥээриини ылла. Оннук номнуо алтыс сылым буолар уонна күндү көрөөччүлэргэ республика олохтоохторугар анаан Саха национальнай көдөрүһүнэр компания телевидениетэ уонна араадьыйата бу тохсунньу төрдүс күнүгэр улахан дьоро киэһэтин бэлэхтээри сылдьаллар. Манна хаамай бастыҥтан бастыҥ артыыстар эрэ кэлэллэр сөп. Онон дьэ тохсунньу төрдүс күнүгэр билиэттэр бааллар, билиэттэри ылыаххытын сөп. Онон дьэ дьоҥҥутугар үчүгэй бэлэхтэ оҥоруҥ, үрдэлгэ билиэттэ атыылаһыҥ. Онно биһиги бары баар буолуохпут. Онон ситтэр биһиэхэ бүгүн саха норуота дьоно-сэргэтэ олуһун диэн сөбүлүүр ырыаһыта биһиэхэ манна сарсыардаттан Сахабыт сирин олохтоохторун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлии кэллэ. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Дьячковскай Саарын ырыатынан күммүтүн саҕалыахха. Эннere кэллэргин мин хоспор кирилэргин сүрэхпэр сүрэҕиҥ тэбиитэ холбоһор үөрүү бэрэн үөрүүҥ миччийэ кыттыһар бутугуй бутугуй таптаатым бутугуй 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 таптаатым бутугуй Эннere мингеки эйэрги көрдөргүн тулалар көҕүөр сас керек кэмэргиер иэдэспэр сыпсылаас ити тылгиер бутугуй бутугуй таптаатым бутугуй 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 таптаатым бутугуй Александр Дьячковскай Саарын деп бу түһэн сырда тэтимнээх ырытынан дебүүҥҥү. Сырдабытын киэргэттэ. Ханар киһи бутугуй, бутугуй, таптаатым бутугуй. Чахчы даҕаны таптал баар буоллаҕына биһиги үөрэ-көтө онтон кыраттанан отон үлэлии хамныы сылдьар буоллахпыт сөп. Бүгүҥҥүттэн күндү көрөөччүлэр өссө биир даһанатыахпыт этэ кутуйах хаамыытынан күммүт уһаан барар онон ааспыт да чугаһаата диэн дьаһаҥа дьыл да кэлэлигиттэн кэлэн иһэр сааһынан эҕэрдэлээн барыахпыт. Дьэ отон Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ сылга биирдэ буолар саамай улахан тэрээһин маннык кэнсиэр хаһан даҕаны ханна да буолбат. Манна бу биһиги сахабыт эстрадатыттан, ырыһыттарыттан саамай бастыҥнар эрэ киирэллэр. Олортон биллэн турар Александр Дьячковскай Саарын дьэ Үрдэлгэ киирэн Үрдэл финалиһа буолан олорор. Онон эйигин эҕэрдэлиибит уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Барҕа махтал буоллун. Бастатан туран бу көрөшлэрбин уонна бу сахам дьонун итини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Хаһан эрэ улууска сылдьыппар миэхэ маннык диэн эппиттэрэ. Гея тойуом иин дииллэр. Һэм тугу иин диэбин ону этэллэр. Ити хаарын ырыатын иһиттэхпинэ мин ыарыым барыта ааһан хаалар, тугум барыта эмтэмик. Инни биирдэ эрэ истибэтэҕим элбэхтэ истибитим сөп. Инни диэн эйиэхэ этээччилэр да? Аттан эмтииллэр диэн. Аа, истээччибин. Аха, тылгынан баран. Онтон бэйэлэригэр оннук эмиэ үчүгүйдик кире була түшүй булла холобур. Эмтэммит иин буоллахтарына. Онуттан оһуобай туохха буолум иһин бар. Сахалыы кылаахтаа ин ырыа оннук бүтэ буолу бар мандара ин курдук. Аа, оло мантра курдук истэллэрэ буолу дии ханагында. Аха, оттон Туруккан киирэллэрэ буолуо диэн Арааска оннук буолуо. Это били хомус тыаһыгар эмиэ оннук гынабыт диэн этээччилэр. Онтон бу кылыһахтаах, бу маннык дэгэрэн куолаһы иһиттэхтэринэ кинилэр ис-истэриттэн хадара арыллан, хүргэлэрэ көтөҕүллэн арааска онтон доруобуйалара көнөр буолуохтаах дии саныыбын. Өттө бэйэҥ үлэҥ хамнаһын туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсээн хаҕалыырыҥ буоллар, биһиги билэбит эн билигин эстрада театрыгар номнуо үлэлээбэккин, эн олоҥхо театрыгар бааргын. Дьэ, тугу үлэлии хамныы сылдьаҕыт, һылгыт түмүгэ Онтон бу биһиги сонуммут диэн Олоҥхо театра билигин саҥа здание кэллэ. Ол курдук Өксөкүлээх культурнай киинин киин дьиэтигэр кэллибит. Ээ, көстүгүт диэ. Эннигин ами бу көрөөччүлэрбэр этиэхпин баҕарабын. Урут наар били биһиги спектакльбитин, олоҥхобутун барытын Саха театрыгар көрдөрөр буоллахпытына, биһигини кэтэһэн бу Өксөкүлээх культурнай киинигэр диэн бу саастаах көрөөччүлэрбэр уонна бу олоҥхону сөбүлээччилэргэ иннинэн этиэхпин баҕарабын. Саарын ото бу олоҥхо театрыгар тугунан дьарыктанарый, тугу гынарый диэн интириэһиргээччилэр элбэх буолуохтаахтар. Эн сүрүн үлэҥ онно туохха сытарый? Онтон бу иннинэ эмиэ элбэх интервьюга иһин этэн турардаахпын. Оттон билэн туран тойук, оннуттан толорооһун буолар. Онтон билиҥҥи билигин биһиэхэҕэ саҥа спектакльлэр буолан эрэллэр. Тойдаххына хорохто били Саха театрыгар оҥоһуллубута диэн диэхтэрин сөп. Тойдаххына биһиги бу Өксөкүлээх культурнай киинтигэр кэлбиппитинэн сибээстээн Өксөкүлээх айымньытыттан ойун түүлэ диэни улахан айымньыны спектакль гынан көрдөрүөхтээхпит. Ол эбэтэр этэргэл оҕороҕомнук этиилээх, эмиэ олох интэриэһинэй режиссербит Андрей Савич Борисов. Себотон үрдэл туһунан биһиги манна олорон эмиэ хайаан даахтан ханаан ааһыахтаахпыт үрдэлгэ дьэ ханнык ырыаны толороҕунуй, оннутон үрдэлгэ эйигин дьон эмиэ күүтэр буолуохтаах. Оттон үрдэл диэн оттон эмиэ туох диэххэ эбий. Эмиэ туспа атын көрүҥнээх эмиэ туох курдук дьону сэргэхситэр хайысхалаах эмиэ передача буолла. Инньэ гынан манныттан кыттыспыт маннык кыттыһан ыллаабытым ыраатта. Оннуттан үчүгэй диэхпин баҕарабын. Тойдохна бу хаҥар ыган рекламалыыгын, дьоҥоон сэргээн кытта билсиэҕин. Аха, уонна хаҥар ыһыттары көрөҕүн. Быйыл хайдах эбиттэри кыттааччылар туох диэн көрдүҥ? Атын ирдэбил арааһынай буолла. Холобур, билиҥҥи дьоннор кулгаахтара баҕар атын буолбута буолуо. Онньу гынан билеттан лайк лайкалара диэн үрдээх. Аха, онньу гынан оҕолор иһин сайдаллар. Сайдаллар булла. Хаҥаттан саҥа онна тон бэйэлэрин эмиэ хайыннарыахтарын наада буолла. Кэлэр сылтан дьэ туу кэтэһэҕиний? Кэлэр сылга ийэ. Кэлэр сылга буллаҕына Оттон киһи бу диэн сатаан бу диэн билбэккин. Киһи үчүгэй эрэ эрэнэр. Оттон үчүгэй буоллар ханнык диэн. Эһиэхэ оттон артыыстарга хаҥа дьыл тыына олох эрдэттэн киирэрэ буолуо дии. Хорохтор олох ыҥыран ылалар биле хайыл хаҥа дьыл тыынанылар буоллахтарына эһиэхэ олох эрдэттэн киирэрэ буолуо. Оттон оннук эрдэттэн туох да биллэрии бээ көлөр WhatsApp бөҕө, маны концерт бөҕө. Онтон бу концерин бу холобур бу холобур бастакы эн баргада холобур. Буоларда. Сөп бу түһасырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт, эйиэхэ айар тутар үлэҕэ сүрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Сарсын эмиэ биһигинниин бииргэ буолуҥ, аныгысы пиргэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ сылдьыҥ.